Hello, nikho pha. Tunia jong hiche ka YouTube channel a kanu thusim hin sut thei dinga damna eipea hatchungnung Pathen kathangvah in ahi. Tunin kanu thusim kasut ding hi kakipah lheh jengin ahi. Kanu hi amin Kimneng ahin, amin akilo lheh jengin sei ding hi aneng chet in achagatna thusim ahilouleh ama kona genthei anthuhna ho thusim tamtah ho aneiyin, hiho hi sei ding neng chet in aum thei in, Kimneng ahi, amin akilo lheh jengin ahi. Hichun athusim kasut ding hi kakipah in, ama hi anu le apa jong umtalou chule penpi jong neilou ahi jeh hin, athusim kasut ding tah ahile chun apa pat in kapat nom in, amaho te hi, kanu te hi, Haokip lah dinga chu Telsing ahin, Telsing lah jong chu Phaisat te ahin. Kapu chu Phaisat na kona, Sahlang Phaisat a kona hi kahepon kin Philhan gam kiti khat a hi kichon dinga, cheng dinga chu hiche Phaisat gam chan dalha a hung na ahin, hiche Litan mun chu kingahna mun ahi jeh in hiche Litan mun ahin ahung kingah pa tan. Akingah pa na ahin achapa, kanu chunga pa hi tahsa lal tah dammona hi antoh in, damdoh jou dinga tahsan umlou khop ahi phat chun, ama hin hiche Mongkot tu kachennau khomun ahin, haosate koma ju um ana kidop in, pembu khat neisah sah un ti chu ana kithum in, hiche pembu aphalpeh phat u chun ana cheng in, achenna a chun hitabang chun achapa hung thi tan. Athi phat hin Philhan gam jon ding te chu, Philhan gam lhung jou talouvin, kanu, anu le apa, kapi le kapu chu akihou lhon in, ichapa lunglupna ahin eini jong umden jeng hite ti hon a chu, kihoutohna, amani in kihoutohna hon a chu hilai mun a hi hung cheng den lhon ahin. Hiti chun kanun athusim asei in, chule kanu hin asei jin, kaneo lai in kanu le kapa kei jeh in ana kina ji lhon e ti chu ipi jeh ham itile, kanu hi asopi ho khat khat a hung thi, hung thi, hung thi ahi phat a chu, ama jong hi hing dinga jong chu anu chun ana tahsan talou. Hia chu apa chun apho a ahousal jongle, anu chun ahin athi jong, amit lou jong kihelou khat chu, ipi dinga nalunghanpi ham ti ho hin ana sei jin, ana kina ji lhon e ti ho jong hi kanun athusim in asei in ahi. Hiti chun aneo lai khohet chun anu ahung thin, anun ana dalhan, anun adalhah jou hin apa toh phat chomkhat pi hung kisin lhon in, apa toh kisin sung lhon hin nungah hinkho aman ahin. Apa hi kapu chu Semkhai, kapu Semkhai chu thu seilha vengvung mi khat ahi jeh chun kanu hi houna tong kahin ati chu kanu in, loi le pai kahouvin, Pathen thusei a hung ho jong in a hung nom ji ahin, in a hung teng chule kapa hin ipi pi asei ji e ti chu kanu hin. Hichun kapa koma hin mi kapuilut di jongle katao tho jin, hepa ima nasei lou ding tin. Hitichun kapa koma kataovin kaloi ho kapuilut ji e ti chu. Tuchan jong hin hiche khosung a hin kapu Semkhai chu a dialogue chu ana kithang jin. Tugei jong hin asei jiuvin, anui ji nalai uvin. Hichea a dialogue a melchih thei khat chu, lou abunna ahin, loi hol ho hin, gal a pang hin, vo Pu Semkhai, loi long hoiya ging am o, loi long gin najat lou ham, loi long hoiya ging am tia adohna uva hin ama chun atahbeh chu asei ahin, ahivang a nuijat chu um ahin, loi long hoiya ging dam, akhan hoiya ging nata tin adonbut e ti chu. Hiti hin kapu chu hitabang chu ana hin. Hitia chu kanu hi chagat hinkho hi ana man ahin, nungah hinkho ana man lai hin asei in kanu hin, kapa chu mingol ahin, hitabang a chu, koi kacha hi nungah ahin tia eivesui di jong chu umlou. Aman jong eivesui lou, ama toh chun nungah hinkho kana man ahi tin. Kanun asei jin a, tulai nungah ho katilkhou nomna chu kanun asei in. Kei hi hitabang a chu pasal lama phamo ahiloule, hitabang hinkho chu man nom, phatmona hinkho mang nom hileng, apa kihelouva cha tamtah hing ding nu kahi. Ajeh chu ivesui jong umlouva, nungah hinkho hi ken kana kihuh ahi. Ati chu kanu in hitin ahinkho kihuh dan, anungah hinkho ana kihuh dan ho hi thusim in asei jin, gollhang phamo hung kholai len jongle odam in kahoupin kadalha in hiti ho hi agentheina ho, nungah hinkho ana kihuhna agentheina ho jong hi asei jin ahi. Hiva chun kanu a konin khangdong te ho tulai nungah ho na ikitilkhou nomnau chomcha isei hin tin, kanu hitabang chun genthei tah hinkho ana hin, ahivang chun ideicha ho chun napa pumin jong najan inge, nakipui thang e ti jong um e ti chu, ahivang chun kapa chu mi jo ding ahilou kahe in, hijeh chun kana nom poi ati chu. Hiti hin kapu chu atoh alu in kana kijen e ti chu. Hiti chun kahin kijen in, kapa in athi konin kanu phatthei bohna khat kasumil theilou khat aumin. Kanu in asei chu, kapa in athi konin, pasal sagi sanga kasah joh na hin, aloi khat aume ti chu, aloi khat chu asei in, aman ban louchang khat jong neilouvin athi in, nangin louchang bu neh a nei nehsah, bu bah a nei bah a, hichan gei a neibol phat nahi vangphan lang atin, phatthei boh, iboh, iboh in achaina chun ipi asei em, thil khat aum chu, kapu chun hiche nang, hiche kachanu hin lhasetsah kitin, noptol chon hih hen tin tol hi achumin athi e ti chu, kapu hi kanu in. Hiti chun kapu hin apa chu ana kivui a, hita chu atoh alu a ana jen ahin, Pathen jal in kapu Semkhai phatthei boh, kanu phatthei bohna ho jong kichang jong hinte, Pathen jal chun hiti hin kei jong cha le nao hin nei in hinkho kamang in. Kanu hi athusim tamtah sut ding aumin, ahin ken kana bolkhel chu, Tua hi khangdong te ho koma kasei jin phat khat, phat khat Pathen thu a kakalson teng le. Min ipi nahi nom am ti hen lang hile khangdong hinkho hi kale kou kit in kanu hi ahinkho kakipasah louna ho hi kakipasah nom e kati chu ahivangin phat hi kile tan hijongle tua jong chu kathei top sua kajo chana chu kanu kakipasah ding hi ti hi, kin jong kachepi khat ahin. Ajeh chu kanu hi gentheina hinkho hi ahin mang lheh jengin chagatna hinkho a pat in kapa ahin sin in jani lamin kapa thusim kaseina a kanun kapa, kapan kanu hi ahin voh khah lou ahi kati chu mi lungkhoh khat chu, chun aji ahin voh khah lou kiti chu ajinu kanu jong chun neokhat chu adom ji le akhin ji ahilou le nunnemna khat chu jao lou le avoh tei ding ahin. Tugei a chu mol ajipa kona hin kilodoh lou numei khat jong ahin. Hiti hin kanu a kon kihilna thei tampi kanei in chule kei jong kakisihna, kanu kana bol kakisihna tamtah aumin ken kanu hi kakasah mun in hiti hin, kanu in asei jin vel sei kit leng, kanu hin, nang nahung pen ka ahung jin eiho lang chu kasei tapon. Nang nahung pen hin kakap e ti chu kanu in kei kapen a hi kanu kap ahi. Ipi jeh ham itile, penpi khat jong neilou, anu le apa jong umlou chun, kei bong chu, in kipom chun ka asei chu kanu in. Mang jong khat tah lheh lheh aumin, hichu hoi khat di o katin. Kavet le nahung kap e ti chu nahung kap phat in kei jong kakap e atin. Ajeh chu avetsah nom jong um hintin chule anu le apa chu um le akipapi ding. Ahilou le hitabanga chu asopi ho um hen lang hile, thi anai asoppi ding ho jong um ding ahin hiche gei chu ana umlou gentheina ho. Kanu in tamtah keiho a konin chapang keiho a konin ana thuh in. Hiti chun kanu in, penbompi nao khat jong hin neilou, u khat jong hin neilou khat in keiho cheng ka ucha uva kahung pen u chu kanu a dinga chu, adia jong chu laibu tum keh masapen kahung hi chu kanu dinga kipana sangin, chule ikipana, ikineppi, ilungset tah khat in, ithu atu jongle ikipana sang, ilhaset sang, ilhasetna hi sang ji ahi ti jong hi ihetsa u hitoh lhonin. Kanu hi kakasah jingin ipi jongle kathusim ho jong kan ba, aban bana kasut ding ahin. Lhingkei chun sei hijong kakasahna ho hi. Hitobang hin thingnoi a kana jamsan in, thingnoi kapan thu jong hin seinang kating. Inchen genthei jeh in, hitobanga, thingnoi jong hi thanom kana hipon, thingnoi kahung um le kanu in asei jin, thingnoi, ka um lai in, kathusim hon neokhat sei leng. Tu Chahsat lhanga ho kana um ahin. Chahsat lhanga thingnoi ka um lai chun koimacha nute ho jong hung pon, tu tobang hin gari ho sengkei ho jong alhung pon. Hilai chun gammang 2002 lai vel chu gammang ana hin nalai in Chahsat lam ho jong chu. Hiva chun Chahsat gei bus ahung lhunna a chun kanu chu hingmo ahin, miho koma chu kachapa koma che ding kahe tile. Hiti chun miho chun lhung jou pon ate, mi pasal hattah jong chu ana ana lhunga kile jou bep ahi atiuvin. Hiche chun kanu hi Molel lhanga in kapi in, in del jin. Kanu in imu teng chule ikoi in ahung kap jin. Hiti chun imu muna chun akap ji tan ahi. Hitobang khat chu ahin, kei chu imu lou le kanu chu anom thei louvin kapa koma hung kiphin jin. Hiti chun kanu in ihung vil jin. Hiche lai a dinga chu Chahsat lhanga chu min phailang ho tia eihet ahin. Kultu Molvailup vel a chu. Ahivangin kanu chu ahung jin. Hita chu, ahung ka mi lah a ikoi ji teng chule kamin chu hung kikhel kit in. Mihon imu teng chule masanga min phailang ho tipa, phailang pa tipa chu, itipa chu min imu teng chule kanu hung jou a pat chun anun akapa chu hilou ham ti hin alhanga chun min in asei jin ahi. Hiti hin kanu in in achu in ahivangin ana kingol in imacha ana kihethem pon. Ajeh in kahung potdoh kit in kahung jin eikhel kit le kanu kachunga hin akap jin. Hitobang hin kho kanu kakasah jing lai in kanun ahinkho thusim a aseina a kadeilou tah jong hin chule kasuhmil lou khat chu mi athi teng le kakipah ji ati chu ajeh chu, kamo ka le min angol a igel ding chu kagel nom kasa pon kakap behseh tan mi athi teng chule lungna chim tah a thicheng phung a chun kakap jin ahi atin. Hitobang hin kanun eingailutna hi asangin kachunga lhasetna jong asangin hitia hi ina kapi khat ahin hiti hin kanu toh hin thusim kanei in ahi. Hichun sopite ho inu mantam dan hi tunung hin kahin gel le mantam cheh cheh in kasan ahi. Ahivang chun Pathen in kei a dinga chu, thil khat igonpeh jong hin tin hiche thusim ho jong hin sutbe nai in kating. Kanu in kei a kona hi, mitlhi lonna tamtah anei ta lhonin, Pathen na jong hi ana tongdoh thei in ahi. Ikineppi behseh jeh a jong chu tuti khat hi diam. Hita chu hinkho kaman khat ham jong chu kahepon. Hichun Pathen hetna tamtah aneidohna jong aumin kei a kon hin. Sahlanga kaum chun thingnoi na um hin. Tulai thingnoi ho hi huti tah na kimelse behseh pon. Chulai thingnoi mi ho chu min sepai na dal toh. Ahilou le min uicha tabang khat a ina gel, min ina kidah khat ahin. Hichun kanu in asei in ahi. Thingnoi a na um a, min mitsi mumu a in chang na peh a, na neh ding chu kanom pon, hijeh chun khotsip nanga ding kakoi e ati chu. Khotsip hi an neh kon le hin, nanga ding kham khotsip hi kakoi in taona kamang jin. Vo Pathen, kacha in min asapset a in neh ding kadei poi tin katao jin. Hiti chun nanga ding bou kakoi chu kahung ki-oi kit in, kan koi be kit in ahile, ibonchauva ding kakoi e ati chu. Thingnoi a ka kaga che a, kanu kei chunga kapat a kaboldoh u chule kanun aboldoh khat Pathen lenggam a dinga machalna khat chu, khotsip akoidoh chu kanu in. Khotsip akoidoh, tua jong chu mi kitilkhouna a chu um thouva kakhova jong chu. Neh ding sih teng chule michan cheh a khotsip hi ahin sip jing ahin kanu in. Hijeh in jong Pathen jal in tuni chan chu neh le chah ho chu kichat louvin akigenthei lheh vangin aumin ahi. Hiche hi kanu a kona kitilkhouna thei jong chu kaga seidoh ahin. Kanu thusim kasutna ahin, seikhel jong um intin ahin, kahet khamkham a kahin sei ahin, kasei lhinglel um jongle, hiti chun, seibe thei thei na a kahinkho thusim kasei tengle hin seibe tang kating, tunia dinga kanu thusim hiche YouTube a kahin seina achaina hitan tin kakipah e, hiche kanu thusim kavetna, kaseina, nave jouse, nangho jong khantouna le ahiloule phatchompina nanei thei diu aum a jongle Pathen in nahoupi uvin tin, Pathen in ibonchauva dingin phatthei bohpeh tauhen, kakipah e, hichan hihen, kakipah e.